Csv huet gëschter eng Ried géint Braindrain gehal, si huet et awer gestëmmt. D'Regierungsparteie soe si wären och do dergéint, si maachen awer Gesetzer an deem Sënn. Mir als adr soen, e Student aus engem Drëttland, deen erikënnt, ass eis selbstverständlech wëllkomm. Mir sinn houfreg drop, wa mer deem kënnen eng Bildung matginn. Awer och do ass d'Idee, datt se zréck an hir Länner ginn, wou se méi néideg gebraucht ginn, fir déi Länner opzebauen, wéi et hei ass. Mir hu gëschter héieren, wéi néideg dat heiansdo ass. Et gëtt och Fuerderungen, fir Leit ze legaliséieren, déi illegal am Land sinn, no 8 Jor, seet de Conseil national des étrangers an engem Avis, dee mer hei virgeluecht kruten. Och dat kënnt fir eis net a Fro. D'Belounung vum Illegalen ass net d'Legaliséierung vun enger illegaler Situatioun. Mat der Kultur ass et ganz ähnlech. Mir kréien hei gesot, Interkulturalitéit an esou weider, dat misst, mir missten eis Leit forméieren fir Interkulturalitéit. Mir mussen oppassen, datt mer eis och do net verlafen. Interkulturalitéit géing vun eis verlaangen, datt mer all Kultur als gläichwäerteg unerkennen, d'Méiglechkeet vun der Kritik verléieren. An wa mer dat géinge maachen, da si mer scho bal am Verdacht vum Rassismus. Mee nee, net all Kultur, déi hei an d'Land kënnt, ass Entsprécht deem, wat mir an eiser zivilisatorescher Geschicht, an eisen Iwwerzeegunge kënnen akzeptéieren? Wéi ass et zum Beispill, fir en evident Beispill ze nennen, mam Status vun der Fra? Solle mir an dem Geescht vun der Interkulturalitéit do egal wat akzeptéieren? Et kënnt fir eis iwwerhaapt net a Fro. Mir hunn hei kloer Standarden an dat ass op jidde Fall ze respektéieren a mir wäerten och dorobber Insistéieren. Mir erwaarden eis vun deene Leit, déi heihinner kommen, datt se sech mat der Lëtzebuerger Kultur auserneesetzen, mat deem, wat hei ze, wat mir kënne bidden, kulturell, an dat ass net mann. Mir géingen eis wënschen, datt mer och als Lëtzebuerger méi dorobber insistéieren.